Ити курдук сүрдээх үчүгэй мин бүгүн диэн ырыаннан биһиги бүгүҥҥү субуотатааҕы сарсыардабытын саҕалыыбыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо, сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Уонуттан субуота ахсын эһигинниин буолуо биһиги ыытааччылар Михаил Сергеев уонна Алена Антонова. Оттон бүгүн биһиги дьэ бу субуотабыт бырааһынньыктарга сүрдээх баай буолла. Ол курдук бүгүн мусуойдар аан дойдутааҕы күнү бэлиэтинэр уонна аан дойдуга өссө бүгүн розовай пантера күнү бэлиэтинэр эбит. Оттон дойдубутугар эмиэ олох аҕыйаҕа суох бырааһынньыктар. Ол курдук бүгүн биһиги военно-морской флот Балтийскай флотун күнүн бэлиэтиибит. Итиэннэ биһиги дойдубутугар Калмыцкай чэй күнэ уонна Мас олордооһуна. Оннук. Ол курдук дьэ бүгүн биһиги оттон бу ойуурбут баайа хаҥыырын туһугар мас олордуохтаахпыт хас Онуттан бу өрөбүллэргэ этэр курдук бүгүҥҥэттэн хаҕалаан оттон өрөбүллэр хаҕаланнылар, ити үүттээх чэйбитин иһэбит, итиэннэ оттон халлаан сүрдээх үчүгэй сылаас, онуоха мас олордут. Оннук онон дьэ бу күннэри бу өрөбүллэри бэрт туһалаахтык атаарын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан билигин да дьэ өрүспүт игин бөрөлүс тиги барыта хамсаата, онон дьэ күн-дьыл сүрдээн диэн уларый турар. Маныахаттан биһиги билгэһиппит Тускул Чурапчыттан тугу билгэлиир эбит? Табыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан, үтүө мааны сахам дьоно, ыам ыйын 14 күнүгэр Дьэримиэп даҕаны бэлиэтээбиппит. Бу күн сайыҥҥылыы сылаас күн турбута. Онон дьэ өлгөм сир астаах быйаҥнаах сайыны кэтэһэбит. Онтон бу субуотаҕа өрөбүлгэ Ньукуолуммут ардаҕа кэлиэҕэ. Ыам ыйын 18 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тус бул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу халлааммыт арыйдаҕына үчүгэй туран баран бу кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах эрэ мөттүө курдук. Ол курдук холобура киин улуустарга күнүскү өттүгэр 14, 10 градус буолсу, онтон түүҥҥэ өттүгэр 7, 3, онтон бэдиэнньиккэ 2 градуска тиийэ тымныйыы. Онтон дьэ бу сэрэдэ чэппиэр диэки кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүнүн биир күнүһүн алта, онтон күнүһүн 16 уонна киин улуустарга киин улуустарга билигин халлааммыт хайдах эрэ үчүгэй турар. Ол гынан баран эмискэ баҕайы бу субуотаттан өрөбүлтэн саҕалаан сөрүүкүүһүк. Ол курдук бэйдиэнньик күн түүнүн 2 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ түүнүн 1 градус, күнүһүн 16 градус сылаас буолар. Онтон чэппиэргэ түүнүн 6 уонна күнүһүн 20 градус сылаас буолар, онтон ыла сылыйбытынан барыаҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ билигин сөрүүн соҕус турар, ол курдук түүнүн 3-5 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 7-6 градус сылаас буолар. Ол гынан баран дьэ бу бэнньиэнньиктэн түнтэн саҕалаан манна сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус буолар, оттон күнүскүтүн 17-19 градуска тиийэ кэлэр чэппиэргэ дылы. Аны соҕуруулуу архаалуустарбытыгар. Соҕуруулуу архаалуустарга эмиэ билигин тымныйан аҕай турар. Ол курдук түүнүн 4 градуска 2 градуска тиийэ тымныы буолан турар. Онтон күнүскү өттүгэр 10-13 градус. Ол гынан баран дьэ бу вторниктан сэрэдэттэн саҕалаан манна эмиэ сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус, оттон күнүскүтүгэр 18-20 градуска тиийэ сылыйар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө билигин буоллаҕына үчүгэй баай халлаан турар. Түүҥҥүтүгэр 4 градус сылаас, күнүһүн 14 градус. Ол гынан баран дьэ бу бэлиэнньик эмиэ тымныйыаҕа түүнүн 6 күнүһүн 2 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрдэ уонна чэппиэдиги түүнүн 6 4 градус тымныы, күнүһүн 4 13 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга Дьааҥы улуустарга эмиэ билигин түүҥҥү өттүгэр үрдээн тымныйан турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүсүн 1 градус сылаас. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус тымныы буолуоҕа. Онтон күнүһүн 12-15 градуска ылыйыаҕа. Онтон Халыман-Дигир улуустарыгар эмиэ температура билигин түүҥҥү өттүгэр 7-9 градуска тиийэ тымныйан турар, күнүскүтүн 4-3 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрдэ уонна чэппиэдиги түүҥҥүтүн 5-2 градус тымныы, оттон күнүскүтүн 5, онтон 12 градуска ылыйар. Аны арҕаа Арктика улуустарыгар буолан температура билигин даҕаны такиннэргэ тымныы турар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 14-12 градус тымныы, күнүскүтүн 7-8 градус тымныы, онтон кэлэр сэрдэ чэппиэдиги түүҥҥүтүн 11-9 градус тымныы, күнүскүтүн 1-3 градус тымныы буолуоҕа. Аны күөххэ үктэннибит, аҕыйах хонугунан Ньукуолуммутун бэлиэтиэхпит. Самаан сайыммыт эргиллэн кэллэ. Өлгөм, быйаҥнаах сайын эргиллэн кэлбитинэн эҕэрдэ буоллун. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ ити курдук тускул эппитинэн аныгыскы нэдиэлэҕэ арыйдаҕына хөрүүн буолар. Оттон толкуйдаан көрдөххө оннук да буолуо арааһа. Муус устар кэмигэр тыала күүһүрэн биэрээччи. Оннук өттө өрүс барар кэмигэр хайа баар кэмгэ күн-дьыл күүскэ биллэрдик уларыйар. Маныаха оттон дьэ. Хас биирдии оттон сааскы уу барарын хаҕана биһи биллэн турар халааҥҥа бэлэмнэнэбит. Оттон маныхаттан быйыл оттон этэҥҥэ хайдаан кынан өрүстэрбит аасталлар диэн бүкэрэллээхпит эрээри, оттон таҥара хэрэҕэ таптыыр диэн мээнэҕэ этиллибэт. Маныхаттан биһиги бу экранмытыгар болҕойоххо, ол курдук оттон дьэ халаан иннинэ оттон үгүстүк эмиэ хомойуох иһин оттон үгүс нэһилиэнньэлээх пууннарга ууга барар сирдэр баар буолааччылар. Маныаха оттон дьэ бу өрүс барыытын хаҕана олохтоохторбут эһиги оттон халаан иннинэ хайаан даҕаны хамсаабат баайа дуолу страховкаларгыт ирдэнэр. Онно биллэн турар оҕолору, кырдьаҕастары барыларын бу үрдүк сиргэ уу ылбат сиригэр эрдэттэн көһөрөн, сүөһүнү үүрэн илдьэн, оннуттан биллэн турар бу уу хабар сиригэр эһи хайаан даҕаны бу уматыгы, оттор маһы кини ууга барбатын туһугар эрдэттэн бу маннык дьаһанан бэлэмнэниэхтээх. Устар ити тыылары, лодкалары биллэн турар бэрэбиэркэлиэххэ наада. Онон киһи хаста да истибитинээҕэр биирдэ көрбүтэ ордук. Онон бу хартыынаны көрдөххүтүнэ баҕар өйдөөн хаалыаххыт. Өскөтүн халаан куттала суоһаатаҕына уоту хайаан даҕаны араарыахха наада. Хамакаани барбатын курдук. Итиэннэ халыҥ таҥаскытын биллэн турар бээҕитин кытары эрдэттэн бэлэмнэниҥ. Саппыкы оттон уонна этэллэрин курдук үс күн устата иһэр ыраас уугутун эрдэттэн бэлэмнэниҥ, биллэн турар эм-том баар буолуохтаах уонна дөкүмүөннэргитин, төлөпүөҥҥүтүн эмиэ хааччыныҥ. Оннук оттон дьэ хас биирдии түгэҥҥэ киһи түгүрдүк эрдэттэн дьаһаннаҕына эрэ кини улахан эчэйиитэ эмсэҕэлээһинэ суох кини бу сааскы халааны аһардар. Оттон ол эрэн биһиги оттон эмиэ оттон эппиппит курдук быйылгы сааскы бу муус барыыта хайа да нэһилиэнньэлээх пууннарга улахан хоромньуну таһаарбакка этэҥҥэ ааһыаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан биллэн турар биһиэхэ араас үгүс элбэх акциялар биллэрилэллэр. Ол курдук билигин тахсар сюжекка көрүөҕүн истиэҕиҥ. Дьэ, туһаныллыбыт бүппүт батареялары хайдах хомуйан, хайдах туттарыахха сөбүй? 2017 сыл дойду үрдүнэн экология сылынан биллэриллиэҕиттэн 2 сыл ааста. Ол сылтан хаалбыт экологическай акциялар күн бүгүн бэйэлэрин суолталарын сүтэрбэккэ ыытылла тураллар. Сахабыт сиригэр бүтүн Россиятааҕы батарыйаны туттар айылҕаны харыстаа диэн акция иитинэн Дьокуускай куоракка библиотека тиһик киинэ халайыытынан плюс-минус үтүө хамсааһын көхтөөхтүк барар. Эһиги билэргит курдук, быйыл биһиги республикабытыгар оскуолаларга, араас тэрилтэлэргэ туттуллубут батарейкалары хомуйан туттарын диэн экологическай акция бара турар. Ол курдук биһиги Дьокуускай куорат куораттааҕы уокурук библиотека тиһигин киинэ муниципальнай бюджетнай тэрилтэтэ эмиэ ити акция кыттыыны ыла турабыт. Биһи акциябыт аата плюс, минус диэн. Дьокуускай куорат куораттааҕы уокурук библиотека тиһигин киинигэр 18 библиотека киирэр. Ити курдук бу маннык оҥоһуллубут муннук хас биирдии библиотекаҕа турар. Биһиги ааҕааччыларбыт күн аайы туттуллубут батарейкаларын аҕалан туттара тураллар. Кыра уонна орто саастаах ааҕааччыбыт олус диэн бу акцияны интириэһиргээтилэр, элбэхтик кинилэр туттараллар. Онон убаастабыллаах ааҕааччыларбыт, өскөтүн эн дьиэҕэр туттуллубут батарейка баар буоллаҕына кэлэн биһиги библиотекабытыгар эбэтэр дьиэҕиттэн чугас турар биһиги филиалларбытыгар туттар. Биир батарейканы туттардын да эн сүүрбэ квадратта сири уонна 400 лиитэрэ ууну быыһыыгын. Экологияны харыстыыр үтүө хамсааһын библиотека үлэһиттэрин көҕүлээһининэн тохсунньу ыйтан ыытыллар. Холобур, бүгүҥҥү күҥҥэ Белинскэй аатынан библиотека иһигэр турар иһит үлэһиттэр этэллэринэн 10 төгүл туолбут. Онтон биир толору батарыйалаах иһит киилэтигэр таһаардахха 6 киилэҕэ тэннэһэр. Онон уопсайа 60 киилэ батарыйа хомуллубут. Биһи акциябыт дьиҥинэн биир сылга диэн былааннаммыппыт. Ол гынан баран ааҕааччыларбыт баҕаларынан, көрдөһүүлэринэн биһиги маны постоянный курдук куруутун маннык акцияны ыытар буолуохпут. Онтон дойду үрдүнэн олох-дьаһах уонна оҥорон таһаарыы тобохторун туһунан диэн федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран олохтоох дьаһалталар бөҕү-сыыһы мунньар, харайар анал миэстэни тэрийиилэрин түмүгэр бу батарыйалар Дьокуускай куорат Билиибинэ уулусса 17 дроп биир аадырыһыгар утаарыллаллар. Сонно дьайыылаах эттиктэр киһи аймах тыынар тыыннаах доруобуйатыгар куттала суоһаабат гына кичэллээхтик харайыллыахтара. Тулалыыр айылҕабытын харыстыыр, кэлэр көлүөнэ чөл доруобуйалаах буоларын иннигэр Саха сирин дьонун-сэргэтин хас биирдиигитин бу аахсыйаҕа кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Аня Васильева, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн субуота ыам ыйын 16 күнэ. Бүгүн мен 16 күнэ ол кудужа бу кэмҥэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтэ көрөшүбүтэргэ эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оттон дьиэҕэ сынньана хаалааччылар биллэн турар саха телевидениетын кыттары күн устата бииргэ буоларгытыгар эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оттон сарсын Бүгүн 16 булан хассын ымыйын 19 күнэ. Дьэ пионерия күнэ бэлиэтинэр бу оттон мээнэ буолбатах үгүс киһиттэн үгүс көлүөнэ бу пионерияны кытары бэйэтин олоҕун эмиэ сибээстиир. Оттон биһиги бүтэһик пионердар, бүтэһик пионердар холобура ол курдук дьэ Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр олорор Татьяна Игнатьевна Андросова кини биллэн турар бу эмиэ үгүс өҥөлөөх пионерияҕа итиэннэ уонна кини баһаатайынан үлэлээбитэ. Пионерияҕа уонна оттон кини бүгүн өттө бу музей күнэ дии. Маныаха сиэттэрин эмиэ биһи Татьяна Игнатьевна эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук кини бу үгүс музей төрүттүнэригэр бэйэтин сыратын сылбатын уурбута. Мин харахпар көстөллөр, кэккэлээн турар оҕолор, түөстэригэр тыыннаах курдук хаалтыстара мөхсөннөр. Умнубаппын кинилэри эрэллээх, киҥнээх дьүһүннэрин, дойдуга күүстээх тапталынан сырдыыр кэрэ мөссүөннэрин. Дружина, равняйсь, смирно, дружинное знамя внести. Старший пионер баһаатай ити тыллары этээтин кытта горун сытыы үрдүк чугдаархай тыаһа, ону кытары даҕаһа барабан охсуллар күүстээх ньиргиэрэ кыһыл хаалтыстаах бүтүн дружина үрдүнэн сатараан, көбүс көнөтүк туттан турар бэйэбитин өссө күүскэ чиккэс гыннаран, сүүһүнэн оҕо чиэс биэрэн илиилэрэ биир тэҥҥэ күөрэс гынар. Кыракый сүрэхтэрбит күүскэ да күүскэ бүллүгүр-бүллүгүр тэбэллэр. Ол долгуйуубут түөспүтүгэр, бааммыт аалай өҥнөөх халтыстарбытыгар кытта бэриллибиккэ дылы буолан, кинилэр ыам ыйынааҕы тыал хоту ханна эрэ, үрдүккэ, сандаарар чыпчаалга ыҥырар төһүү сүрэхтии тыыннаах курдук долгуһуйа хамсыыллар. Оччотооҕу пионер диэн ааттанар бастыҥ үөрэнээччилэр түмсүүлэрэ дойду модун кыаҕар, сырдык инникитигэр халбаҥнаабат эрэллээх, итэҕэллээх буоламмыт, СССР диэн ааттанар киэҥ нэлэмэн дойдубутун ураты күүстээхтик таптыырбыт, дойдуга туһаны аҕалар үтүө киһи буоларга утумнаахтык бэлэмнэнэрбит, саамай сүрүнэ, дойдубут туһугар хорсун быһыыны оҥорорго ис турукпутунан куруук бэлэм этибит. Оттон ол турукка биһигини сирдииллэрэ, үөрэнээччилэр түмсүүлэрэ, пионерия уонна комсомол. Татьяна Игнатьевна Андросова олоххо оннук үтүө кэрэ аналы чиэстээхтик толорбут уонна күн бүгүҥҥэ диэри урукку пионердарыгар толоро сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ, баһаатай. Ол аата инникигэ сирдээччи диэн чулуу мургун киһи буолар. Баһаатай өрүү эдэр, өрүү сэргэх, эрчимнээх, өрүү саҥа санааларынан умайа, көҕүлүү сылдьар. Кини хорсун, кини күүстээх, кини сырдык, кини ыраас, кини бэйэтэ дьикти кэрэ оҕо саас. Күн бүгүн биһиги эдэрчититтэн сэттэ уончатыгар диэри саастаах дьон баһаатайбыт Татьяна Игнатьевна аттыбытыгар баарын, уруккутунуу өрүү холобур буола сылдьарын дьылҕабыт үтүө бэлэҕинэн ааҕабыт уонна киэн туттабыт кининэн, киһи киэнэ кэрэтинэн. Ол курдук кини төһө да сааһырдар, история омоох суолларын көрдүүр-чинчийэр үлэтин кыратык да тохтоппокко сылдьар. Татьяна Игнатьевна таһаарбыт, таһаарсыбыт кинигэлэрэ нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ ааҕааччыларын чугас долбуурга ууруна сылдьар кинигэлэрэ. Быйыл күһүн кини Мөккүөрдээх кэм туоһулара диэн гражданскай сэрии будулҕаныгар түбэспит үс ини-бии саха интеллигеннэрэ Отоороптор тустарынан кыттыгас документальнай кинигэтэ күн сирин көрбүтэ. Дириҥник ытыктыыр, сүгүрүйэр баһаатайбыт Татьяна Игнатьевна. Эйигин өрөспүүбүлүкэ, дойду араас муннуктарыгар олорор, эн айар-тутар, олоххо тапталыҥ өркөннүүр уутуттан кыым саҕаммыт үгүс көлүөнэ, 80 сааскын томточчу туолбуккунан уруйдуубут-айхаллыыбыт, пионердыы төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эн куруук чэгиэн сылдьаргар алгыспытын ыытабыт. Эн дружинан куруук бэлэммит, сырдыгы, үйэлээҕи тарҕатарга, куруук бэлэммит үлэҕэ, олоххо бастыырга. Бүгүн аан дойду музейдарын күнэ маныаха бу күнүнэн сиэттэрэн бары музей үлэһиттэрин истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө төгүл үтүө хастатына биһи биэрибитин салҕыытабыт. Ол курдук Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ Кулуһун диэн пресс-киинэ үлэлэппиттэрэ быйыл бэһис сылыгар барда. Ол курдук бу киин иһинэн кинилэр хаһыат тэрийэн таһаараллар уонна оттон биллэн турар биһиги инники коллегаларбыт быһылаах ол курдук телевидениены тэрийэн үлэлэтэллэр эбит. Онотон бу оҕолор бэйэлэрэ ыйга иккитэ хаһыат таһаараллар эбит. Итиэннэ араас киинэлэри устаннар үгүс конкурстарга, күрэхтэргэ кытталлар. Кулуһун диэн ааттаммыт Сатаҕай орто оскуолатын пресс-киинэ суруналыыс буолуон баҕалаах оҕолору түмэ тардар. Бэһис сылларын пресс-киин чилиэттэрэ оскуола олоҕун хаһыат интернет нөҥүө сырдата кэпсии олороллор. Оскуола гуманитарнай хайысха учууталлара оҕолорго күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэн көмөлөһөллөр. Сайынын киинэ лааҕырын тэрийэн оҕолор кылгас тэттик киинэлэри устарга үөрэммиттэр. Кинилэр бэйэлэрэ сатаан киинэ оҥорор, сатаан бу телестудия үлэтэ, уопсайынан журналист үлэтэ хайдах буоларын сүрдээҕин билэллэр. Уонна оҕолорбут бу информационнай технологияны үрдээҕин баһылаатылар диибит. Сатаан бэйэлэрэ бу ютубка тахсан туох угаллар, материал угаллар диэн баһаам диибин. Оҕолорбут буоллаҕына бастакы устуубутун биһи буоллаҕына лааҕыр тэрийбиппит. Биһи библиотекарьбыт Скрябина Христина Егоровна буоламмыт сайыҥҥы киинэ лааҕырын тэрийбиппит уонна проект оҥорбуппут «Внимание, мотор» диэн. Онтон саҕалааммыт оҕолорго опрос ыытаммыт, бу оҕолор бары киинэҕэ уһуллуохтарын баҕараллар эбит диэммит, бу маннык туохтааммыт бу туох киностудия кустук диэн тэрийбиппит. Оскуола онус кылааһын үөрэнээччитэ Лана Адамова Кулуһуҥҥа тэриллиэҕиттэн дьарыктанар. Лана Иэйиигин рубриканы салайан оҕолор айбыт хоһооннорун хаһыакка бэлэмнээн таһаарар эбит. Биһи оскуолабытыгар аһаа элбэх, элбэх хоһоон киирэр оҕолортон. Ону төһө кыалларынан барытын бэчээттии сатыыбыт. Онто сорох киирбэтэхтэринэ аныгыскы маннык хаһыакка эмиэ хаалларабыт. Ордук ханнык темаларга оҕолор суруйаллар эмне? Ордук таптал, саха маннык бэйэлэрин дойдуларын, төрөөбүт дойдуларын уонна ийэгин туһунан суруйаллар. Манна оҕолору кытта бииргэ маны түмсэн, кэпсэтэн суруйарбытын сөбүлүүбүн. Бары бииргэ оҥорбут үлэлиирбитин ордук астынабын. Уонна маны бэчээттэн тахсыбытын кэннэ результатын көрөрбүн сөбүлүүбүн. Онно оҕолор ону сөбүлээн ааҕалларын. Пресс-киин иһинэн үлэлиир Кустук телестудияҕа камеранан туттарга, монтажтыырга, видеоролик оҥорорго үөрэнэллэр. Маны барытын таҥан баран интернетка таһааран араас күрэхтэргэ кыттан ситиһиилэнэллэр. Телестудиябытыгар камералаахпыт, штатив, оннук камера, микрофоннаахпыт эмиэ уһулабыт. Биһиги телестудиябытыгар бу былырыыҥҥыттан оскуола сонуннарын таһаарбыппыт. Ол таһынан өссө биһиги оннук оннук киинэ, монта киинэни уһулабыт, монтажтыыбыт, видеороликтары игин. Аны ханна көрдөрөҕүт? Биһиги телестудиябытынан кыттыбыппыт республиканскай конкурска «Мое село» диэн видеоны ютубка таһааран кыттыбыппыт. Ол таһынан да өссө элбэх видеолардаахпыт. Оннукпутун интернетка, ютубка иһин таһаарабыт. Салгыы кулуһуннар информационнай технологиялары баһылаан социальнай ситим нөҥүө бэйэлэрин үлэлэрин киэҥ араҥаҕа таһаарар баҕалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Мшанов. Ити курдук Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин оскуолатын оҕолоро сүрдээх үчүгэй дьарыктаахтар эбит. Кистэл буолбатах оттон билиҥҥи оҕо барыта кэриэтэ интернет ситимигэр араас гаджеттарга олорор. Маныаха оттон бу оҕо айылҕаттан тэйэн хаалбатын курдук Үөһээ Бүлтээҕи Дмитрий Спиридонов аатынан төрдүс нүмердээх орто оскуола тэрийэн сыллата бу үөрэнээччилэри кинилэр айылҕаҕа таһаараннар сөпкө туттар-хаптар, туох ньыманы туһанарга сүбэлиир ньымалары оҕолорго көрдөрөн биэрэллэр эбит. Бу сүрдээх үтүө саҕалааһын туһунан биһиги Үөһээ Бүлтээҕи коллегаларбыт кэпсииллэр. Дмитрий Спиридонов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи төрдүс нүмердээх оскуола оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын айылҕаҕа сылдьыытын тэрийэргэ биир бастыҥ уопуттаах оскуоланан биллэр. Онон үөрэнээччилэр биллэн турар бу кэми олус кэтэһэллэр. Бу күннэргэ бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ салайааччыларын итиэннэ улахан кылаас оҕолорун кытта улуус киниттэн сатыы түгэхтэй алааһыгар сынньана таҕыстылар. Бүгүн күҥҥэ ойуурга сырыттыбыт. Икки отряд буолан араҕыстыбыт. Дьон ыраах баһадьырды, билигин өр айаннааппыт ойуурга. Булбуппут. Дьоннорун бэргэһэлэрин маннык ылбыппыт манныкка. Отряд командирдарын автоматтарын ылбыппыт. База дьиэппит оннук ыйыппыт. Сынньалаҥ сүрүн сыала-соруга оҕо хамаанданы оонньуутун бэйэ-бэйэтин кытта алтыһыытын тэрийии буолла. Кырачаан уолаттар икки хамаандаҕа арахсан, уруккулуу хаппыт сылгы сааҕынан барахсыыттан саҕалаан, аныгы лазертаг диэҥҥэ тиийэ оонньоотулар. Биһиги туохпут иин, пламмыт иин үчүгэй барыта. Барытын бу кумахтарга гыммыппыт. Онтон туоху лазер туохара оҥооппут, лазер така оҥооппут, онно үчүгэй оҥооппут. Ото буду было үчүгэй курдук этилэр. Планнар тиийбэт кырадай. Ону биһиги планнанаммыт кыйдыбыт. Тактика надо үчүгэй. Рефлекс. Рефлекс, ага. Оны үчүгэй оҥоотубут. Бүгүн дьэ туох хаҥаны биллиҥ, туохха үөрэнниҥ? Түшү, то айылҕаны дэр үчүгэй тобук кылаана дьаргыйын үчүгэй осынан айылҕа Отон үчүгэй маневрдааты тарары туох нараны хамааннары күстээх паялар этэ. Ону отон кыйбыппыт. Хайаан онньоон маневрдаан хайаан. Оҕо сынньалаҥын тэрийии бэйэтэ туспа сыаллаах-соруктаах буолар. Оскуола энтузиаст учуутала Егор Ильин аныгы технологиянан, телефонунан, компьютерынан үлүһүйэн, билиҥҥи кэм оҕото бэйэ-бэйэни кытта оонньууру, алтыһары умна быһыытыйбыт диэн маннык тэрээһиннэри элбэхтэ ыытар. Оҕо бэйэ-бэйэтин кытта бу тыыннаахтары буолбакка ити сибээһинэн, интернетинэн даҕаны сибээстэһэллэр. Ол эмиэ биир өрүтэ холобура оҕо бэйэ тыыннаах алтыһыыта аҕыйааһына. Мин холобура учуутал быһыытынан ону көрөбүн. Аҕыйааһына уонна улахан бөлөхтөргө сылдьар бэйэлэрин алтыһа үөрүйэхтэрин сүтэрэллэр эбит. Бу кэнники көлүөнэҕэ ити отой арылхайдык көстөр. Ол иһин элбэхтик оҕолору бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык оонньото сатыыбын. Оонньотооһуҥҥа кытары кыттыһыахха наада эбит. Оонньуу үөрүйэхтэрэ суох эбит. Боростуойдук эттэххэ, бу холобура эриэхэннээн хапытылгыһааҕынаан ити бырахсабыт отой хонун хонургуу көрөллөр. Элбэх буолан оонньуу үөрүйэхтэрин аадьа сүтэрэн иһэллэр эбит оҕолор. Холобура билигин индивидуали холобура оҕо индивидуальнай качествотын инһайыннарабыт гынан баран бөлөххө сыдьааһын эмиэ наада. Олус тыаҕа олорооруммут тыаттан тэйээр гынныбыт боростуойдук эттэххэ. Ол иһин бу дьиэ таһыгар да сыдьыахха эбиһээт ханна эрэ ыраах бултуу диэн буолбакка. Бу курдук кэлэн оонньоотуннар, чэйдэрин бээлэрэ өрүннүннэр. Чэбдик салгын айылҕа уһуктуута, тыллыыта, кутаа уот бэйэтэ ураты эйгэни биэрэллэр. Онтон улаатан эрэр уол оҕо уйулҕата, дууһата билигин маннык эйгэҕэ саамай наадыйар кэмэ. Маннык хабааннаах тэрээһиннэр оҕону бэйэтэ да билбэтинэн айылҕаҕа эрэ буолбакка, общественнай миэстэҕэ, дьон-сэргэ ортотугар сиэрдээхтик сылдьарга, түмсүүлээх буоларга үөрэтэллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василена Федотова, Алексей Старостин. Билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн биэриибит үһүс түһүмэҕэр Розанна Зыкованы кытары көрсүөхпүт. Онон ханна да тэйимэҥ, биһигини бииргэ болуҥ. Өссө төгүл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хасырдааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт бүгүн. Бүгүн ыам ыйын 16 күнэ, субуота уонна бу кэмҥэ үлэҕэ тиэтийэр көрөөччүбүт эһиэхэ ситиһиилээх күнү баарабыт. Оттон дьиэҕэ дьэ өрөбүллэри атаарар дьону биһигини бу күҥҥүтүн тэҥҥэ атаарын диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оттон биэрибит саҕаныта биһиэхэ эдэр кэскиллээх ырыаһыт Розана Зыкова бүгүҥҥү биэриибитин ырыатынан арыйбыта. Мин бүгүн диэн ырыатынан, онтон бүгүн сотору кэминэн биһиэхэ эмиэ Розананы кытары кэпсэтиэхпит. Онтон саха телевидениетыгар бу күннэргэ бу Розананы кытары Ариадна Винокурова толорууларыгар «Таптыыр сүрэхтэр» диэн саҥа клип сүрэхтэннэ. Ону билигин кылгастык быһаардан көрөн аһарыаҕын. Сылайдым айаммыт көстүүнү эйигин кэтэһэн Миэхэ тиэрди кинини уоккунан кэли-кэли Сылаас санаа тилиннэри эн илэ баҕа санааларбыный Миэхэ тиэрди кинини уоккунан кэли-кэли Сылаас санаа Былыттар урут хаммынан усталлара тапталынан бытанныкта Көмүһүм күн эрэ сирин кэм эппиэтин кэтэспэккэбин сүрэх тэбэри Ханна эрэ соҕотох уол сүрэҕэр Көстөн кэлэллэр мэтириэттэр күлүктэр Мин курдук кэнтиллэр кэрмигин кэтэһэр Тулабына былан уотунан Дьэ ити курдук биһиги бэрт ото кылгастык көрөн аһардыбыт. Сүрдээх үчүгэй саҥа клип тахсыбытын көрүгү кутнуртан таптыр сүрэхтэр тапталтан Таптыырга буруй уох охсанан. Бүгүн биһиги студиябытыгар Розанны житти Розанны түһэссэрдэннэ. Түһэссэрдэнэ. Тете клип бу неделяттан саха телевидениетер хайыеттан үгүс дьон көрбүт буолуохтаахтар, сэҥээрбит сэҥээрдилэр даҕаны маныхаттан дьэ бу клип туһунан кэпсэтэр буоллахха. Бу Ариадна биһиэхэ хобур быһастардааҥы биэригэ кини кэлэн сэрээккэлэри оҥортуур этэ. Онтон ыллыырын көрөн хобур биһи бэйэбит эмиэ соһуйдубут. Хайдах бу манна бииргэ ыллыха диэн баһаардыгыт? Онтон барыта спонтанность диэххэ сөп. Давай эрэ таһарабыт Наар мындык Ариадна привычкалаах ыллыы сылдьар. Сүрэхпинэн диир наар. Аны давай эрэ таһарабыт да таһарыахха диэн буолла ырыа хакастаатыбыт. Бэйэм тухтарбын хайаабатаҕым. Мин ырыаларбар Ариадна бассыбат бу. Атын оҕус туох буолан тухтан Василий Кузьмин инвент диэн олтан хакастаабыппыт. Ырыабытын бүттүргэнник таһааран бараммыт. Эмиэ клип иһин былааҥҥа турбат этэ. Ырыа таҕыста. Давай клип оһолобут да. Олуоха оннук жыннык түргэмаатик уһуллан хаалбыта. Клиппыт үс күн уһуллубута. Сырдаттан кэһэҥин лымыннык үс күнү ыламмыт график оҕостоммут түргэмаатик уһулбуппут онно монтажтаан баран таһаттара кэс. Ону хадar ити клипка көрдөххө кыһына да баар курдук уонна бу сааскы да кэмэ баар курдук. Ол хата хадar ити кимин кэмин ровно таппыккытты хайаабыккытты. Кыһын кыһын мотох бу хас хаардаах уулан эрдэҕинэ. Ота хаарга уһулубуккут эһина кыһын курдук көһүннаачы. Кыһын курдук көстүбүт. Өр паастуттар диэн көрөбүн. Оттон үс күннээҕи. Тэн бэйэн хобур бу эрдэ клибин хуоҕата. Хуоҕата бастыы клип. Дьэ хайдах эбит клип уһулат. Ыарахан оҕус эбит диэн атым. Биле көрдөххө боростуой баа курдук барытаннык кынныккын аны биле камераҕа үлэлиир, артыыстыыр, ыллыыр курдук буотах уһулар диэххэ. Розанна, эйигин бүгүн бу телевизорынан көрөөччүлэрбит көрөн баран, дьэ бу кыыс эбиттии диэн көрбүт буолуохтарын сөп сорох-сорохтор, эйигин үгүстүк араадьыйаҕа истэллэр. Эн тугунан дьарыктанаҕыный, хантан төрүттээххиний? Бэйэҕин билиһиннэрэр буоллах. Хантан төрүттээхпин диэтэххитинэ, мэ Хаҥалас Майатыттан, Табаҕатыттан диэххэ сөп. Бэйэм ыллаабытым номнуо ыраатта. Кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын. Егор Ильич, Светлана Александровна Неустроевтарга сылдьар этим. Кинилэргэ выпускайсы гыммытым. Онтон үөрэхпин, үөрэхпин бүтэрэн бараммын уже студент буола бардаҕым дии. Ырыабын хаалларан бараммын экономист буолан хаалбытым. Онно банк үлэтигэр билин Алмаас эргиэн бааҥҥа менеджеринэн үлэлиибин. Сөп, он оччоҕуна бириэмэ көһүннэр эрэ ыллыр эбиккин оччоҕуна. Ырыабын хобби курдук тутабын, үлэ курдук буолбатах, ол иһин били мээнэ онно-манна көстүбэппин диэххэ. Ото бэйэм хобур Розана бэйэн ханнык хайысханы хобур ордук хэҥээрэҕини ыллыыргар? Ордук ханнык хайысханы не? Эдэр ыччаттарга барда. Эдэр ыччаттарга анаан ыллыыбын диэххэ барда эстрадный игин буолбатах ырыалар. R&B, хип-хоп, соул. Үгүстэр ырыаларын дьэ хас ассаанааҕын аахпаттар ыларын билигин ханаан кэллэххэ төһө ырыалаххын? Он бесчике бар олу. Элбэх эбитче. Совместный дарынааҕын хайа. Аха. Бэйэҥ үксүн матыыбын хуруйаҕын дии? Матыыбын үксүн хуруйабын. Ким хоһоонноругар уонна ордук эн хоһооннору дьэ хайдах таланнаҕын? Хоһооннорутан омук уолугар хакастыыбын да. Кини хуруйан берер миэхэ. Хайдах настройдаах дьорбуттан талабын хоһоону. Или кэлэбин киниэхэ уонна маннык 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 туһунан ылыахпын баҕардым дууһам оннук ытаата хайаата диэн кэпсиибин. Аны кини бэрт үчүгэйдик өйдөөн мин баҕарбытым курдук хоруйан биэрэр түргэн баайдык. Онтон оттон быйыл 2019 сыллаахтааҕылаан ровно бэйэм хадаҕар хоруйан хаҕалаатым. Тун наһаа грамотная оһох эрээри били как душа захотела. Туһан бэйэн тугу ыллыырынан хуруйан таһараҕын. По правилам не живу диэххэ. Оттон эн биле билигин ыллаабыт ырыаҕар уонна тубу билигин ыстыллыахтаах ырыагар эмиэ мелодиятыгар эмиэ бэйэн кыттыгастаах киһигин дии. Ити мелодията хобор музыкатын иэйиитэ хантан кэлэрий? Хоһоонноох таххана кэлэр дуу? Хоһ миэнэ матыыба тоҕоро именно иэйиим түүн киирэр. Соседтар игин били хай дьиэ сытар кэмнэринэ наар тугу эрэ ыйылаан хаалыбын мамам кыһырды кыһыр буолар. Ыйылаан бүтэрэ хайа түннэри буоллар диэн. Хантан таххарын билбэппин, оттон бастаан музыканы истэбин һэ. Маннык ким эрэ биит таһаарар уопсайынан. Ол ону истэн бараммын маннык сөбүлүү көрдүм да сразу ыллаан киирэн барабын на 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 или сразу припева тыла таххар бээтэ. Ол оннук же курдук хуруйан хаҕалаан матыып таһаарабын. Бастаан припева таххар. Онто хобур билигинэн дьэ бу дьэ сотору кэминэн дьэ киэҥник таххан киирэн барыам буоллаҕа дии. Маныаха түнэн билигин билигин бэйэҥ бу ордук ким айар үлэтин утарыһыттартан эстрадаттан дии ким айар үлэтин хобу хиддэтэҕиний, үһэҥээрэҕиний? Урут уруккуттан өркөннөр истэбин. Эстрадалартан кимин истэбин. Кинилэр эрэ дьэ. Кинилэр алах. Алах кинилэр. Чэ, холобура, ити ырыа суруйаҕын, суруйдун, киэҥ эйгэҕэ таһаардыҥ, араадьыйаҕа иһиттиҥ, арыч масанайынан сытаххына бэйэҥ ырыаҕын истэн баран туох анаа кэлэрий? Үөрэбин. Астанаҕыный? Үөрэбин. Ото ити холобура хаҥан килип кыттаҕаста дьи бастакытын. Алҕастар бааллар дуу диэн көрөҕүн дуу, аныгыскыга тугу эрэ иһитэриэй? Интернет ситимигэр игин дьон хобут туох дииллэри? Алҕастар бааллар, конечно, ага. Потому что бэйэм баҕарбытым курдук буолбат буоллаҕа дии. Иһин бир ханна эрэ тугу эрэ сыыһа, но да съемнуурга эмиэ бириэмэ суох буолан таххар, ким эрэ үлэлиир, ким эрэ хайыыр, ол иһин. Чэ маннык аныскыга оннук гыныахха наада эбит диэн токуйдугун. Энникитин да клип таһарар былааннаххын? Былаан баар, аха. Ити же буолбутун кытта билигин хаҥараларбар клип уһулан хаалыыбын диэн санаатым. Үчүгэйбит клип уһуларын. Дьонуттан, уосанаттан бу бэйэҥ өтө үлэҕин өтөйдөөтүбүт экономист быһыытынан идэтинэн үөрэнэн үлэлиһиджаҕын. Онтон бэйэҥ бу айар үлэҕэр инникитин туох былааннааххыный? Ары үлэбэр оттон быдан элбэх бириэмэ ууруохпун баҕарабын. Элбэх клиптэри уһулаан, хаҥаралары таһааран, биллэн-көстөн, таах олорбот эппин диэн санаатым. Түбиэхэ да Розанна бу бүгүн субботаҕа кэлэн ыалдьыттыы олорон өттүн биир эрэнэн биһиги кинини ыытан кэбиспэппит. Арыы биһиэхэ кэлбит ыалдьыттары хайааннаан иккистээн өссө ылатар үгэстээхпит. Онон биһиэхэ сотору кэминэн Розанна бэйэтин өссө биир эрэтин түгэннэр диэн эрэтин бэлэх уунуоҕа ол курдук омук уолан тылларыгар күннэй уонна Розанна матыыптарыгар. Ди? Розанна эһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Өссө даҕаны элбэх ыраларгын истиэхпит. Уонна саҥа клиптары саха телевидениетыгар аҕала турар. Эһиэхэ махтал ыҥырбыккытыгар. Күндү көрөөччүлэр манан биһиги хасырдааҥа саҥа күн биэриибит сахалы таһарытын түмүктүүбүт. Сассын оттон өрөбүл, бүгүн үгүстэргэ эмиэ өрөбүл буолуохтаах, онтон үлэҕэ, үөрэххэ тиэтэйээччилэргэ ситиһиилээх күн эрэ баҕарабыт. Онуоттан уонна бу күннэргэ бу күннэртэн хаҕалаан дьэ оскуола бүтэрээччилэрбит хайыы биир кэлим эксээмэнэн туттары таһаҕаланар, онон кинилэр бу ыгылыйа сылдьар кэмнэригэр төрөппүттэр күүс-көмө өйөбүл тирэх буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан бу күннэри сааскы күннэр бүтэһик күннэр үүннэхтэрэ. Сотору кэминэн Ньукуолуннаатыбыт сайыммыт үүнэр, онон сааскы бүтэһик күннэри бэрт сэргэхтик үөрэ-көтө таараргытыгар баҕарабыт. Онуттан иһин биир дьон-сэргэ барыта ойуурга тыаҕа тахсар буолуохтаах, онуттан ууттан, уоттан сэрэхтээх буолуҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Кэрэ түгэннэр Умсулҕан сүрэххэ таптал диэн этэрэ Эдэргэ тэптэрэн сүрэхпит истэрэ Чэ буоллун ол эрэн Үтүө да кэм этэ Санахха сыл хонук аспытын кэнниттэн Кэрэ түгэннэр Кэрэ түгэннэр Сүрэҕи долгутар түгэннэр Сүппэттэр кэм кэрди сүрүгэр Кэрэ түгэннэр Эн аккын кытары бииргэлэр түгэннэр Алҕаһым да буоллар Кэмсиинэ барбаппын Истэбин ардыгар ыллабыт ирэбин Олоҕум бир кэрэ Кэрчигин бэлэхтэн Ол кэми кэргэтэр энэтиҥэн эрэ Кэрэ түгэннэр Кэрэ түгэннэр Сүрэҕи долгутар түгэннэр Сүппэттэр кэм кэрди сүрүгэр Кэрэ түгэннэр Эн аккын кытары бииргэлэр түгэннэр Сүрэҕи долгутар түгэннэр, түгэннэр Сүппэттэр кэм кэрдии сүрүгэ Кэрэ түгэннэр.